Halo YouTube, ketemu dengan saya pada channel Tommy Toys. Pada kali ini saya mau mengunboxing sebuah RC atau radio kontrol yang saya beli di Tokopedia dengan harga kurang lebih 750.000, dan untuk pengirimannya saya menggunakan Wahana Forever. Saya menggunakan Wahana ini selain murah, ya karena murah aja sih. Oke, langsung aja kita mengunboxing RC-nya. Untuk pengemasannya cukup rapi ya ini. Dilengkapi dengan gelembung ajaib ya. Untuk mempersingkat, mungkin nanti videonya saya cut atau saya percepat saja biar nggak buang-buang waktu, biar lebih efisiensi. Ayo maju, mobilku melaju cepat dan membawa impianku. Inilah kardusnya dari WL Toys 1:18. Kemarin saya belinya saya pesannya warna hijau, dan yang datang oke lah warna hijau, ye. Dan ini udah ada waterproofnya ya. Nggak tahu waterproofnya ini cuma cipratan atau bisa direndam buat main air gitu ya, nggak tahu juga sih. Terus 2,4 GHz ini maksudnya kayak jaringannya gitu, nanti biar kalau udah segini tuh nanti udah ya nggak error lah, nggak nyambung sama radio kontrol yang lainnya. Terus ini tuh kecepatannya 40 km ya, lumayan ya, mobil kecil gini bisa sampai 40 km per jam. Dan untuk skalanya 1:18 ini sama aja satu mobil sungguhan, berarti 18 mobil kayak gini ya, mungkin kurang lebih lah. Dan ini 4x4, mungkin ya 4 WD kali ya. Oke, ya cukup menarik kayak gini. Oke, bisa dibuat off-road, mountain, desert. Oke lah, siap. Dan ini ada tipenya, ada berbagai, ada yang warna hijau, hitam, merah, dan sebagainya. Kenapa saya membeli ini? Ya karena kemarin saya kerja terus saya diputusin, ya nggak diputusin sih, saya putus dengan pacar saya. Akhirnya kan saya bingung uangnya mau pakai buat apa. Ya udah, buat beli ini aja buat hiburan biar nggak galau gitulah. Oke, udah curhatnya udah. Langsung kita buka aja, mari sama-sama kita buka. Yeah. Semangatlah untuk melaju lebih cepat, esok hari cerah menanti. Few inches later. Wow, mantap. Oh, ini kayak mobilnya kayak di-cut gitu ya. Oh iya, bawahnya ada kayak gininya nih. Dan di dalamnya sini ada dapat buku panduan lucu, gambar-gambar. Dan ini buat
kabel data buat ngecas baterainya paling ya. Oke lah, untuk adaptornya mungkin nanti ditancapin ke adaptor HP gitu paling ya. Dan ada sebuah pengungkit atau apa sih namanya, buat buka-buka gitu paling. Ini buku panduan. Oke. Susah ya. Oke, inilah dia WL Toys-nya. Dan dengan harga 750 ribuan kita mendapatkan seperti ini. Inilah yang didapatnya. Oke, siap. Dan untuk test drive-nya mungkin bakalan ada di video selanjutnya ya. Inilah tadi unboxing dari WL Toys 18428 warna hijau. Oke. Terima kasih sudah melihat atau menyaksikan video ini. Sampai jumpa. Untuk menjalankan mobil ini, hal yang perlu kita lakukan pertama yaitu adalah menyambung kabel baterainya dengan mobilnya. Ya, kita sambung dulu. Kamu nyambung nih, kenapa ini? Oke, udah nyambung ya. Kita nyalakan, lampunya nyala, dan remote-nya. Oh iya, sini kita harus mengisi baterai dulu 4. Oke, biar saya beli baterai dulu. Ini dia baterainya. Tadi saya membeli di Indomaret, dapat promo. Dengan hari ini harganya 21.000, dengan harga aslinya katanya sampai 32.000. Lumayan. Dan sengaja saya nggak meminta plastik karena di kamar saya sudah terlalu banyak sampah. Kita harus menjaga kebersihan, bro. Oke lah, siap baterainya. Oke, langsung kita pasang saja. Jadi dengan harga 21.000 kita mendapatkan 6 buah baterai alkalin. Oke lah, siap.
langsung saja kita pasang. Kita coba belokin dulu ya. Oke, bekerja dengan baik. Kita mundurin. Oke, langsung jalan. Oh, ini terlalu kenceng kayaknya ini. Ini ya. Dan alasan saya membeli RC ini, selain tadi saya bingung uang saya mau pakai buat apa, jadi RC ini tuh udah kayak udah menggunakan garden ini. Ya udah ada gardennya, udah kayak mobil beneran. Terus ini udah sistemnya udah propo. Jadi propo itu udah kayak ngikutin mobil yang beneran ya. Jadi kayak kalau kita gas pelan itu dia juga pelan. Kalau digas kencang, nah itu semakin kencang. Dan beloknya juga kayak gitu. Kalau kita belokin pelan, nah itu juga ada pelan. Ini belum di stream kayaknya nih, masih beloknya masih banyak ke kanan ya. Coba kita stream biar lurus. Oh iya, ini buat stream belok, ini buat gas. Oke, udah lurus. Terus yang ini kita coba dibalik dulu ya. Coba dipelanin ya. Nah, ini paling pelan. Cuma gini, coba yang paling keras. Wow, pas. Nah, seperti itu. Dan untuk menggerakinnya ya, ini jadi kalau diginiin tuh diginiin untuk ngegas, dimundurin tuh untuk ngerem. Tapi kalau mundurnya baru sekali, gas gini, mundurnya sekali, ini buat ngerem. Kalau buat mundur harus di 2 kali. Nah, itu baru mundur. Oke, kayak gitu. Mungkin langsung kita coba aja di luar kayak gimana. Oke, langsung.